Seo agaibh taisbeanadh bho Chlò a' Bhradain, às a' Chabhanaich, le Aonghas MacLeòid, air a leughadh leis an ùghdar. Mise is Ailean. 'S mise as coireach. Fear òg foghainteach, agus e a-nis na laighe san taigh-chaoil. Ailean Mac a' Phearsain. Bodach faoin. Leòn, mo cheann. A dhà dhiubh. Air ìosal, chan eil ìosal ri fhaotainn agad. A bheil airgead? 'S dòcha aon leann. Agus dà ghloine? 'S ann an seo a bha sinn nar suidhe, Ailean, aig a' cheart bhòrd seo, sna h-aon chathraichean, far an do thòisich e. Cha do dh'obraich e mar a bha dùil agam, ach thug mi feuchainn air. Agus nì mi rudeigin fhathast. Thig bacadh air duine, 's cinnteach sin, ach fhad 's a chumas e ri feuchainn. Sin thu, a laoich, thèid seòltach a-null nan creag, sìor sin. Air ìosal, chuir sibh seachad ur beatha seo. Chan eil dad ceàrr air sin, ach chan urrainn dhòmhsa. Tha saoghal eile taobh a-muigh. Saoghal anns nach eil salachar no bochdainn no galaran bochdainne, far am faigh duine cothrom air obair shoirbhicheil, taigh snog, airgead, gun an eu-dòchas a tha dlùth-cheangailte ri na sràidean seo. Gheibh mi a-mach fhathast. Ur m-acal 's ur m-anam gheibh. Nuair a bha mi a' coiseachd dhachaigh, bha mi a' dol thairis air na thuirt e. 'S dòcha gur esan a dh'fhàg a' choimhearsnachd shuarach seo. 'S dòcha gur e, ach 's ann a chuir e nam chuimhne mi fhìn 's mi òg. Bha mi làn-suidhichte nach ceithinn mo bheatha phrìseil gu neo-dhòchasail an seo. Bhàsaicheadh mi nach ceathadh. Ach call an dèidh challa, gam lùghdachadh tro na bliadhnaichean. Tha mi ann fhathast. Ach Ailean, an robh dòigh ann gus a chuideachadh? Seòrsa de bhuaidh a thoirt air na sràidean seo nam sheann aois. Agus chunnaic mi a' bhùth. Gun mòran smaointinn, mar gun robh e cho nàdarra ri èirigh na grèine, chaidh mi a-steach. Bha an sanas ceart, neònach is gu dearbha. A bheil rudeigin a dhìth oirbh, a dhuine? Tha duine as aithne dhomh airson faighinn saor dha na sràidean salach seo. Chan eil fhios agam ciamar. Mas fhìor sin, agus feumaidh e bhith fìor, tha rudeigin agam a nì feum dhuibh. Tha leabhar agam. Nì sibh suidhe aig bòrd. Mar a dh'fhosglas sibh duilleagan an leabhair, thèid sibh fhèin agus na bhios nan suidhe aig a' bhòrd air falbh. Gus an ruig sibh an duilleag dheireannach, faodaidh sibh tilleadh le dùnadh an leabhair. Ach thoiribh an aire, ma dh'fhosglas sibh an duilleag dheireannach, cha tèid agaibh air tilleadh idir. Bha e às a chiall. Bha sin soilleir. Ach thug rudeigin a bha na shùilean, na iùlan, na ghuth. Thug rudeigin orm a chreidsinn. Dè a' phrìs a th' air? Na dh'fhaodadh sibh pàigheadh. Thug mi dha na bh' agam, 3 dolair is 9 sgillinn. Chan obraich an leabhar ach aon turas. Piseach air a ghnìomh a tha romhaibh. Chuir mi seachad còrr is seachdain mì-fhoiseil a' smaoineachadh air. Chaidh mi a-rithist dhan bhùth gus an leabhar a thoirt air ais, agus na 3 dolair agam fhaighinn. Chunna mi striapach. B' aithne dhomh i nuair a bha i na caileag bhig. B' urrainn dhi seinn. Rinn mi suas sgeulachd air an leabhar, mar a fhuair mi e is dè dhèanadh e. Rinn e gàire. Dh'fhosgail mi a' chiad duilleag. Bha anart air a' bhòrd. Bha daoine ann an aodach seann-fhasanta ùr a' siubhal mun cuairt, mar nach bu lèir dhaibh sinn. Air ìosal, tha e ag obair. Ghluais mo làmh mo leth fhèin. Bha pàistean nan cluich mur timcheall. Thionndaidh mi an dàrna duilleag mu dheireadh. Achadh, cròdh. Bha sinn air dol air ais, a-steach do dh'Àm a' Ghuim. Air ìosal, bha aon duilleag air fhàgail. Stadaibh oirbh! Na tionndaidhibh e! Choimhead sinn mun cuairt mar ann am bruadar. Seo saoghal ùr dhut. Gun smùraidhean is salachar nan sràidean againne, faodaidh tu... Dè dh'fhaodas mi? Cha bhithinn eòlach, cleachdte ri, chan aithne, daoine, dè seòrsa? Tha mi eòlach air sràidean mo dhachaigh. Cha b' urrainn dhomh. Ciamar a thìminn beò? Chan eil, air ìosal, thoiribh air ais sinn. Dùnaibh an leabhar air na chunnaic sibh riamh, dùnaibh an leabhar daminte. Twap! Chan fhaca mi riamh sùilean mar a bh' aige sin. Tha mi an dòchas nach fhaic mi a-rithist. Theich e. Cha robh leabhar air a' bhòrd. An treas feasgar an dèidh sin bha e na shuidhe na aonar sa bhàr. Dh'èirich e. Deoch slàinte do mo dhachaigh, do m' aon dachaigh shuarach, shalach, grànda, às nach tèid mi rim bheò. Rinn e a shlighe chun an dorais air chasan mì-chinnteach tro ghàir is gìr an t-sluaigh. Chuala mi gun iongantas sgreuch bonn an rotha. Glag, guthan is glaodhaich dhaoine. Bha gàire shearbh air a ghruais. Thug mi an dàrna glainne is chaidh mi dhachaigh. Thug mi mo leabaidh orm. Fear a' bhàta. Latha àlainn meadhan an t-samhraidh, soirbheas tlàth a' tàladh ar craicinn mar leannain chaoin, bha sinn ri snàmh nuair a chuala sinn Peigi a' glaodh. Cuiribh umaibh, cuiribh umaibh, tha bàta ann agus duine air bòrd. Chaidh sinn da ionnsaigh le iomadh dàil is bacadh. Tha e marbh. Mar gun do dhùisg a ghuth e, dh'fhosgail e shùilean gu fann. Bha dath nan sitheann air gu a shàilean, 's tro bhilean air an ait ìle-dathach chagar e ach aon fhacal. Uisge. Ghlac ar sùilean ri chèile. Lìon rudeigin mar shòlas a ghruais, is thuit briathran fo anail às a bheul nach b' urrainn dhomh tuigsinn. Sin mar a thachair mi ris. An treas latha. Chaidh mi air ais. Ged a bha clèinntinn agam, bheachdaich mi gum bu chòir do dhuine air choreigin innse dha na bha dol air adhart. Cha bhi iad a' tilleadh tuilleadh le uisge no biadh. Chuir e gaoth fo na h-itean aca nach bi sibh a' tighinn air tìr. Mar thoradh air sin, chuir iad rompa gun a bhith toirt sgath eile dhan bhàta agaibh. Tha mi a' tuigsinn. Ach an toireadh sibh pèin uisge thugam? Faodaidh mi èisg ithe, ach èisg? Amh? Tha agam na th' agam. An còigeamh latha. Bha e ro dhèidheil air an aran a thug mi dha. Cò às a tha thu? Àite gu math mar seo, ach eadar-dhealaichte. A bheil ainm air, no ort fhèin? Thug iad Turlach orm. 'S mise Taran. Cò do mhuinntir? Tha iad uile marbh. Agus an t-àite às an tàinig thu? Ciamar a bhios earbsa agam asad, mura do dh'inns thu rud cho beag sin dhomh? Àite cèin nach fhaic mi a-rithist. Àite nach aithnicheadh sibh. Chan eil e gu diofar, tha mi air chall. An siathamh latha. Bha gruaim agam ris, ach nach innseadh e dhomh tuilleadh. Ach cha b' urrainn dhomh an truailleadh fhàgail na aonar. A bheil thu gu math? Rudeigin nam sgòrnan. Bhrath an fhuaim a bhreug. 'S ann às a' bhroilleach a thàinig e. Robh fallas air a' bhàis no mac-meanmna agam? Agus carson a bha e cho tarraingeach dhomh? An t-ochdamh latha. B' e seo a' chiad latha grianach shoilleir a bh' ann on nochd e. Bha e air a thogail. An togalach sin, dè an t-ainm a th' air? Fada air falbh thall an sin? Seadh, seadh, dìreach. 'S e Caisteal Mhaigh Dùn a chuala mi air. Caisteal! Seall cho mòr 's a tha e air fàs. Feumaidh gum bi na ceudan a' fuireach ann. Choimhead mi air le iongantas. Chan eil duine ann. Cha robh e ach fàs ann an cuimhne duine a tha beò. Chan eil duine. Chan eil. Ach, 's cinnteach nach biodh. Faoin, faoin. Bha coltas slaodachaidh air. Rinn e casad. An naoidheamh latha. An ath latha thug mi leam an fheadag agam gus cluich air a shon. An ceann ùine shìn mi dhàsan i. Choimhead e oirre mar ar rud draoidheil naomh. Shèid e i is threabh e a-mach fonn cho iomall-lùbach ri cuairt gaoth nam beann, cho rèidh ri ruith-mara fo thuinn. Dhùin mi mo shùilean agus thog am binneas air sgiathan seirmeach a' chiùil mi. 'S nuair a sguir e, 's nuair a thill mi, bha mi ann an saoghal na bu shoilleire 's na b' fhuaire na bha riamh am fear a dh'fhàg mi. Cha chuala mi a leithid sin ach aon turas, a-muigh air a' mhonadh. Thuirt m' athair gur e ceòl nan sìthichean a bh' ann. Bha e ceart. A bheil thu a' cantainn? Chrath a chorp reòite fo cheannsachadh a chasaid, agus shuath e fallas bhàrr a' bhàis le làimh chraobhaidh. Tha mi a' cantainn gum bi dachaigh òig aig duine a leithid tarraingeach air, gun sgìr e na h-uile airson tilleadh, eadhon call flàthais agus bàs. Rinn e feuchainn air èirigh ach dh'fhairtlich e air. Cho dlùth dhi, ach cha bhean mi ri, ri an talamh. Dh'ìslich e a cheann 's bha e greasad na thost. Aig a' cheann thall, cha b' urrainn. Bheir mi gun tìr thu. Na tòrr, tha e tuilleadh is fadalach. Biodh sin no a chaochladh, bheir co-dhiù. Bidh leigheas ann dhut agus biadh a neartaicheas tu. Chan eil fhios agad ach bu toil leam buntainn ri fonn mo chridhe a-rithist. Le sùilean breac-shoillseach is aodann riasach. Mar nach robh mise no bàta ann, ann an saoghal dha fhèin sheall e air an tìr. Mar a dhearcadh fear air a mhnaoi ghaoil air oidhche bhainnse. An giùlain thu mi suas an tràigh, 's leig mi nam laighe air an talamh. Fairichidh mi fo mo làmhan i, m' aodann oirre a' fàileadh nam shròin. Nì mi sin, agus gheibh mi sin lìothadh dhut. Leig e às gàire bheag. Bha a chorp aotrom mar nach robh fo chraiceann ach cnàmhan eòin. A bheil dad nur beul-aithris air fear tadhalach donn an dannsaidh? Seann sgeul, 's e mo shinnsear a bh' ann. Agus dh'fhalbh e air bhàta-sìth còrr is 1,000 bliadhna bhuaithe seo is cha do thill. An innis thu dha teaghlach, fadalach 's gun robh e, gun do thill? Na bha bhuaipe. Venice, an Eadailt. Cha do smaoinich i riamh air gnìomh cho gòrach, cho gàbhaidh. Ach b' èiginn dhi fhaighinn a-mach. Choimhead i air na sgàilean taobh thall na sruth-chlaise. Chan fhaca i sgath ach dh'fhairich i na bha bhuaipe. Tro na bliadhnaichean dh'fhairich i e, mar ròin a chaidh o theine dhearg dhi. Aig astar, ach fhathast ceangailte gu dlùth rithe. Bha dìth eòlais ga cnàmhadh. Ma bha dòigh idir ann, adhbhar ann no às, B' e seo e. Thilg i an leanabh a-steach dhan t-sruth. Thug i sùil phuinnseanach air an sgàilean tlàtha dubha. Aon diog. A dhà. A trì. Chuala i cnead, mar a dhèanadh duine agus seaman crochaidh a' teannadh mu aghaidh. Ghrad leum chruth a-mach às an sgàilean a' dìonadh air an uisge. Bha a cridhe gu sgànadh na cam. Dhiùlt a h-anail tarraing. Conall, an e? Bha fiamh aimhreis aice. Chan fhaca i gu soilleir idir e. Ach cò eile? Bha i sin, na seanmhair dhan leanabh. Cha robh i luath gu leòr. An dèidh gach uile rud, thrèig an neart i. A Chonaill, a Chonaill! Tha fhios agam gur tu a th' ann. Bruidhinn rium! Gu dè tha ceàrr ort? Cha d' fhuair e briathran roimhe ach na lidean leth-bhriste tro osnaichean cràiteach. Dè tha ceàrr ormsa? Dè rinn mi? Dè rinn? Bha e air am fàgail cho tric, air a ghaoth a ghabhail dha fhèin, tro àireamh cho mòr de bhliadhnaichean. Bha e a-riamh na làn-bheachd gur ann a bu lugha an cràdh mar sin, cinnteach gur ann a b' fheàrr dhan a h-uile a bhiodh e. Gum b' e sin an gnìomh a bu truacanta. Tro chòrr is 200 bliadhna, cha deach e a-riamh air ais. Ach an-dràsta, chuala e na ghuth is na faclan gam blàiteachadh, eu-dòchas dubh-bhrònach. Boireannach air an robh a ghaol 's i na dubh-èiginn, a cuid dhen t-saoghal air a cur an cunnart ann an oidhirp dheireannach, nach do choisinn ach call. Ach chan e sin a bhuaich a chridhe. An dèidh na h-uile a rinn e, nam bliadhnaichean aonaranach, a cràdh 's a bhròn a dh'fhuiling i. Chuala e na guth agus chuir e anail na uchd. Gaol. Chaidh e air ais. A Mharia, a ghràidh. 'S tusa, 's tusa, thill thu. Chan fhàg mi a-rithist thu, mur e do mhiann e. Tha thu fhathast òg, agus mise air fàs sean is grànda. A Mharia, bhon a chunnaic mi air thùs thu gus an oidhche seo fhèin, 's e an aon rud nach do dh'atharraich, gur àille leam thu na na chunnaic mi riamh. Bha mi ceàrr, cho fada, fada ceàrr. Tha thu ann a-nis. An ceann ùine, thòisich iad ri còmhradh. Mhair e tron oidhche. Agus mu mheadhan na maidne. Madainn mhath dhuibh, a mhàthair. Agus dhut fhèin, a Choinnich. Càit a bheil duine Leòdhais? Ag obair? 'S dòcha gur ann a b' fheàrr, smaoinich i rithe fhèin. Tha fear an seo air am bu toil leam gun cuireadh tu aithne. A Choinnich, seo Conall. 'S esan d' athair. M' athair? Na fealla dhà, dè tha sibh? Tha am fear seo gu aoisean riumsa, a bheil thu gu math? Chan eil math ach mìorbhaileach. Èist rium a-nis, tha ur naidheachd na sgeul annasach. A Choinnich, tha fhios agam nach gabh e creidsinn ach bha mise is ur màthair ri leananach nuair a bha i ach 20. 20. Bha mise, bha mi, cha mhòr 200 aig an àm sin. A bheil thu a' cantainn gur e fear dhe na sìthichean a th' annad? Chan e, chan annam ach fear daonnail. Nuair a bha mi nam chnapach bha tinneas orm. Cha b' urrainn dhomh anail a tharraing gu ceart. Bha tuar a' bhàis orm. 'S e an leigheas a bh' aca air sin gruag fuilt a ghearradh dhen euslainteach, toll fhosgladh ann an craobh chaorainn 's am falt a chur san toll, agus an toll a stobadh dùinte a-rithist. Nuair a dh'fhàsadh an neach na b' àirde na an toll, leigheasadh an tinneas. Sin a rinneadh agus gu deimhinne dh'fhàg an tinneas mi. Dh'fhàs mi gu ìre slàn, fallain, ach cha do dh'fhàs mi sean. Bha m' athair ro fhada na cheann agus doirbh ri làimhseachadh. Shaoil leis gum b' urrainn dha rud sam bith a dhèanamh leis fhèin, gun fheum aige air comhairle no cuideachadh. 'S esan a stob m' fhalt sa chraoibh ach 'S dòcha nach robh na faclan a bh' aige ceart, no ge b' e bh' ann, chaidh rudeigin ceàrr. Thuirt eòlaiche rium gun deach mo bheatha a cheangal ri beatha na craoibhe. Fhad 's a mhaireas a' chraobh, bidh mise beò. Ach cha robh m' athair maireann 's cha robh fios agam dè a' chraobh. Chuala mi fathann air draoidheachd ann nach robh mi a' fàs sean, agus gun robh feadhainn airson mo ghlacadh 's mo dhìteadh. Ach nan cuirte fo mhìn mi, bhithinn air mo loisgeadh mar bhuidseach. Ach an dèanadh an teine mo mharbhadh no m' fhàgail cho beò ris a' chraobh agus loisgte gu mo chùl? Cha robh fhios agam. Theich mi. Theich mi iomadh turas, iomadh àite, tro bhliadhnaichean mòra. Cha robh dòigh agam ach gum falbhainn mus aithnicheadh duine mar a bha mi. Dh'fhàg mi caraidean còire, leannain 's a h-uile nì gu tràth mus fàsadh ceanglaichean ro dhomhainn. Bha mi làn-suidhichte sa bhò-ghabhail sin, gus an do thachair mi ri ur màthair. Cha mhòr 200 bliadhna, ach ghabh mi gaol oirre a bha uile gu lèir thar m' eòlais. B' e an aon smuain a bha nam cheann gum biodh e na b' fhasa dhi, mar a bu tràithe dh'Albhain, 's ann a b' fheàrr dhìse. Gum faigheadh i fear eile, gum pòsadh i. Cha do phòs. Ciamar a phòsainn agus mo ghaol is m' fhearg an sgur ortsa? Cha b' urrainn dhomh mi fhìn a chumail bho còir. Thàinig mi ga faicinn uair is uair feuch ciamar a bha i. Bha mi gad fhaireachdainn nam fhuil 's nam anam. A-raoir, chan e sinn a-rithist. Bidh Conall, mac an athar dhann, an aon ghaol geal mo bheatha, a' fuireach còmhla rium. Bhiodh e na thlachd dhuinn nam faighimid do thoil. Sgeul ro neònach a bhith na bhreug, gu dearbha. A mhàthair, mas sona sibhse. Athair, seo ur mac-gotha. 'S e Anthony a th' air. Cearcall. Cuiridh Peigi ciall air a' chùis do Chatrìona, nach b' e fèin-mhortadh a rinn mi. Agus 's e seo an aon chriomag fhianais a bhios aice airson sin a dhearbhadh dhi. Cead dràibhidh leis an latha an-diugh sgrìobhte air. Tha e air a bhith agam mar sin o chionn còrr is 40 bliadhna, 's mi a' smaoineachadh air. Sgrìobh mi air a' chead dràibhidh a fhuair mi am-bliadhna fhèin a' cheart rud a bha sgrìobhte air an t-seann fhear. Chuir mi nam phòcaid e. Bha mi ullamh. Bha m' inntinn car luaineach 's mi a' dol a dh'ionnsaigh a' chàir. Mhothaich mi na solais a chuir, a chuireas? An uiread de dh'uabhas orm. Shuidh mi air cùl na cuibhle-stiùiridh agus bhris orm air fhad na mara air sgeir. Na bha mi a' dol a dhèanamh nach gabhadh seachnadh. Bha an teine a' ruith gun chuimhne agam an do thionndaidh mi an iuchair. Fhreagair mo bhuidhe mu do dhuine eile, sgalbh mi. Air beag smuain, ciamar a dhèanainn an gnothach? Chuir mi m' aghaidh ri taobh a-muigh a' bhaile. Bliadhnaichean bhuaithe seo chaidh an rathad atharrachadh. Far an deach e a-mach air an dùthaich an àm m' òige, chuireadh lùb air gus a cheangal ris an rathad mhòr. Ciamar a gheibhinn air an t-seann rathad? Cha robh ach aon fhreagairt nam cheann, smuain gun chiall. Cha robh dol às agam a-nis, bha mi marbh. B' fheudar dhomh an còrr a dhèanamh. Chuir mi an cead dràibhidh air an deas-bhòrd. Ann an dòigh air choreigin bha fios agam gum bu cheart sin. Phut mi tròimhean an luais sìos. Cha robh fhios agam dè cho fada air thoiseach orm a bha an càr eile, agus bha agam ri faighinn suas ris mus ruigeadh e an drochaid. Ged a bha an oidhche fiadhaich fliuch, bha Niall greanntach gu sunndach. Bha e a' tilleadh dhachaigh a-nochd bhon taigh-eiridinn le a mhnaoi 's leis an leanabh-nighean ùr. Dh'fhàg e an teine na smàl san taigh 's bhiodh e blàth air an tilleadh. Ach leis a' chiad aidil a fhuair e dhe na solais a nochd air a chùl, dh'fhuadaich a shunnd aig sruth fuar a bhris a-steach air a chuislean. Cò eile a bhiodh a-muigh air oidhche mar seo air astar cho eagalach dian? Dè seòrsa càir? Bha na solais ro ìosal, ro fhada far a chèile. Chunnaic mi e. Cha robh 's dòcha mìle eadar sinne 's an drochaid. Bhris fallas a-mach air bàis Nèill. A Nèill? Agus a-nis, a bhith a' faighinn seachad air. Leig connachadh a' chàir eile dùtaradh spreagail às. Gu dè tha e a' dèanamh? A bheil e airson dol seachad? Chan eil an rathad leathann gu leòr. Tha e a' dol a bhualadh oirnn. Cùm grèim air Catrìona Bheag, feuchaidh mi ri cumail air thoiseach air. A Nèill, tha thu a' falbh ro luath! Bha fhios agam air an uabhas a bh' orra sa chàr eile. Ciamar nach biodh, nach mi fhìn a bh' ann? Nach mise a dh'fheuch cho cruaidh leis an càr sin a chumail air thoiseach air a' chàr seo, gus nach robh dol às agam 's thagh mi an t-àite b' fheàrr a bha ri fhaotainn. Tha cuimhne agam, mar a sheall sinn air a' chàr a' dol seachad oirnn 's Peigi ri sgreadain, an t-uabhas a bh' oirnn, an càr a' dol sìos an abhainn a bha air dìle, far nach robh an drochaid ri fhaicinn. A Pheigi, a Chatrìona, rinn mi na bh' agam ri dhèanamh. Mo ghuidhe gun tuig sibh. Ruith e air casan crìonach a dh'ionnsaigh na drochaide. Cha b' urrainn dha creidsinn. Tuigsinn. Cha robh càr ann idir, no fiù 's sgèile air. Ge b' e dè a thachair, shàbhail an càr nach robh ann a bheatha, agus beatha nan robh prìseil a theaghlaich. Cha robh aige ach an rud beag neònach seo, le ainm fhèin sgrìobhte air. Ach an tigeadh an latha anns an tuigeadh e? Cailleach na Coille. Thug iad a-mach mi, naoidhean Gàidhealach. 'S e latha neo-àbhaisteach blàth an fhoghair a bha seo, agus mise nam bhodach aosta, 's fios nam chnàmhan nach fhaic mi an t-earrach. Ach aon latha eile, blàths tlàth na grèine, fladraich boillsgeil tuinn bheaga na mara, deagh ghaoth a' cùbhraidh na dùradan a' fighe tro fhraoch an fhraoich. Cò dha nach fhònadh sin? Chunnaic mi i na siubhal air a' chladach a' trusadh a' bhaothrach. Deirdre NicEòin an t-Aille Ghlais. No Cailleach na Coille, mar a theirear rithe an-diugh. Ach chan eil cuimhne aca oirre mar a th' agamsa. Chan aithne dhaibh i. Bha i òg uair, mar a bha mi fhìn. Tha beagan bhliadhnaichean aice tharamsa. Gu leòr gus nach do laigh a sùilean orm nuair a bha grian air an òige a' soillseachadh riochd an t-saoghail. Ach laigh mo shùilean oirrese. Bha i àlainn fhèin. Dh'èirich a' ghrian a gnùis. Cha do bheothaich duilleagan le gaoith, 's cha do ruith uisge-bhogha luasgach uillt na bu rìomhaiche na ise. Ach b' e a sùilean. Chunnaic mi fìor dham b' àbhaist a bhith stuama ciallach gan tionndadh nan dìogairean lag-theangach na làthair. Cha do bhris claidheamhan an rìgh na h-uiread de chridheachan 's a bhris ise nuair a phòs i Murchadh MacGilleasbaig Ailein Bhig. Murchadh. Bha e airson gach uile rud a b' fheàrr a bhith aige, feum ann no às dha. B' esan a bhuannaich i. B' e latha mòr sona dhuinn a bha siud nuair a phòs iad agus oidhche mhòr na chois. Ach 's iomadh ceann liath a rinn crathadh agus 's iomadh guth ìosal a dh'fhreagair gur e droch cheangal a rinneadh. Coma co-dhiù, bha bonn gun fhuasgladh air an aonachadh. Fhuair e foghlam agus dh'imrich iad gu baile mòr. Chan fhacas an dubh no an dath dhiubh a-rithist. Gus an tàinig an latha, cha mhòr 20 bliadhna an dèidh sin, a thill i na h-aonar. Cha tuirt i guth dè dh'èirich dhi no dhàsan na bu mhotha, ach bha bòidhchead air a call. Bha maille na gluasad, 's grian a sùilean fo neul, ged a bha i càirdeil còir dhan a h-uile. Chùm i an taigh do pàrantan fad bhliadhnaichean gus an do chaochail iad, agus chaidh i an uair sin a-rithist a shealg ùine. Ò, choimhead sinn air a son gu cinnteach, ach cha d' fhuaras sgeul oirre. Nuair a bha gaoth an fhoghair a' fionnarachadh laighean ceann an t-samhraidh, nochd i aig bùth Cruimean, poca mòr air a druim. Bha e làn obair ghreise, èisg air an toiteadh agus iomadh rud eile. Fhuair sinn a-mach gun do thog i bothan air Sliabh Beinne, 's gun robh i a' fuireach leatha fhèin an sin. Dh'iarradh orra gu tric tilleadh dhan bhaile, ach cha tilleadh. Dh'inns i dhuinn gun robh i far am bu mhiann leatha a bhith. An ceann ùine, ghabh sinn ri sin. Agus sin mar a bha is mar a tha e gu latha an-diugh. Bha truas agam rithe ach thachair mi oirre latha, 's dòcha dusan bliadhna bhuaithe seo. An dèidh dhi bhith air a mheadhan mu 10 bhliadhna. Bha i maiseach. Bha neul a leth-cheud bliadhna air a sgapadh aig grian a seann aois. Grian a bu bhlàithe ged a bu lugha a dheàrrsadh. Bha a gàire fìor nàdarra. Ghluais i mar uisge-reatha fhaighinn à bailibh. Na bu riabhaiche air sgàth gach call nam bliadhnaichean dhan nach toireadh i aire. Bha i sona a-rithist. Chunnaic i mi. Rinn i gàire is chrath i a làmh rium. Bha fios aice nach e cailleach na coille a chì mi, ach mo sheann bhana-charaid. Boireannach a bha riamh mar a tha i an-dràsta, na dàrna grian na spèire. Agus mise? Tha an latha a' fàs fionnar. Bheir iad a-steach mi an ceann greis is fanaidh mi ann a shin. Tha mo gheamhradh a' tighinn. Bhon Taobh Tuath. Nochd iad às an t-sneachd-aoibh i. Uilebheistean, mòr, cruinn bhallach, doileil nan cruthan. Còignear, deichnear? Nam b' e seo uair mo bhàis, choinnichinn gu fireann ris an nàmhach dheireannach. Bha iomadh aon an sin cha mhòr air mo ghabhladh. Dh'fheuch mi gu fireann ris a' chlaidheamh a tharraing ach cha robh agam de threinteas nam mheòirean a leigeadh leam greimeadh air. An dèidh dhomh bhith a' siubhal fad trì latha is oidhche tron ghaillinn, gun bhiadh, gun uisge, gun tàmh, cha bu chòir, cha bu cheart. Bha mi riamh nam sheòid dhìleas agus a-nis gun chomas agam cath a chur. Cha bu cheart e, gun deigheadh mo chasgradh mar chaora-bhuidhe. Fear dhe na daoine a tha fhathast a' fuireach nan treubhan fada gu tuath. Dall leis an t-sneachd, cridhe-bheilg is cian-uisge air, labanach, claoidhte. 'S iongantach gu bheil e beò. Cha chreid mi gur fada a mhaireas e. Leigibh a-mach mi! Stadaibh, riamh cha do bhuail mi boireannach ach mur an leig sibh air falbh. Càit a bheil mi? Ann an Tìramaid a Tuath, baile mòr fon talamh. Fo... Chuala mi sgeulachdan air bailtean mar sin, fada gun taobh a deas. Bha iad fìor? Cha robh. Dh'innseadh dhuinn gun robh na tàmhaichean grànda. Ionnsaichte ged a dh'fhaodas tu bhith, ealanta, foghlamte, tapaidh. Nuair a choimheadas fear dhe leithid ort mar sin, gu dèidheil mear, leasan a' foillseachadh a dhòin ann an lasadh a shùilean. Chan eil e gu diofar. Cha bhi annad ach caileag. Agus a dhuine na thuile dh'fhaodas a bhith ann, cha bhi annadsan ach fear. Chaidh am feabhas gu ro luath bha lus neo-chumanta ann. Bha e mar bhèist na ithe, 's ghabh e uabhas de bhiadh is leòn. Ann an ruith nan latha 's an dol seachad, bha a mhiann sgrìobhte na shùilean, agus b' ionann sin is freagairt mo ghiùlan fhèin. Mus do dh'fhàs e buileach slàn, nochd e oidhche aig doras mo sheòmar-chadail. Cha do chuir mi air falbh e. Cha d' fhuair sinn cadal gu latha, agus làn fhios agam nach fhònadh aon oidhche dhuinn. Agus oidhche a bh' ann san leabaidh agam, dh'inns e sgeul a dh'àmhainn dhomh. Tha baile againn, baile Taobh an Easa. Mu 200 duine ann, a' tighinn beò air sealgaireachd is iasgach is lusan samhraidh. Bha buidheann againn ri shealgaireachd airson làithean a' gheamhraidh, nuair a thàinig oirnn Sàmhanaich à beul-aithris. Na Seachranaich Gheala a theireamaid riutha, ach ann an sgeulachdan a-mhàin, gus eagal a chur air cloinn is air na fann-chrìoch, ach b' iad a bha seo, beò nam feòil. Cha b' urrainn, rug tiugh orm. 'S tusa am fear as fheàrr a th' againn, Faigh thusa dhachaigh, thoir fios dhaibh gu bheil na seachranaich a' coiseachd. Thalla! Mhallaich mi an dà chuid essence mo dhàn. Ach cha robh san t-saoghal agam ri dhèanamh ach na dh'òrdaich e a choileanadh. Sin nuair a bhris a' ghaille an sneachda 's chaidh mo mhealladh gu tùr aice. Chùm mi ri ghluasad fad trì latha is oidhche gus an do dh'amais do chompanaich orm. Ach tha mi air fàs làidir gu leòr a-nis. Falbhaidh mi madainn a-màireach. Togaidh mi orm do bhaile Taobh an Easa. Bheir mi rabhadh dhaibh. An dòchas gu bheil feum aca fhathast air. Làidir gu leòr. 'S esan nach robh. Ach cha ghabhadh a rùn diùltadh. Choisich mi leis tron bhaile gus an d' fhuair sinn suas gu uachdar na talmhainn. Sheall mi air gus an deach e fo-naire. Dh'fhalbh e. Bha làn fhios agam gun robh e a' dol gu bhàs. Còrr is trì seachdainean an dèidh sin, cha robh e ach na chuimhne thlachdmhor dhomh. Gus an do choisich e a-staigh do mo bheatha-sa don bhaile a-rithist. Bha leanabh aige agus an cù a chùm sàbhailte. Na bha air fhàgail dhe mhuinntir. Tha an saoghal romham, mòr, iongantach. Thèid mi gu deas. Nì mi amais air àite blàth. 'S dòcha gun dèan mi fuireach ann. 'S duilich leam am fàgail. Chan fhaic mi a leithid a-rithist. 'S mòr am beud. 'S mòr mo chall. Ach cuiridh mi mo chùl ris na h-uile. Lìonaidh mi gach latha an-diugh le seallaidhean an t-saoghail mhòir, gus an tèid dìochuimhn' air gach latha an-dè. Tha iad marbh. Tha mi beò. Tha an saoghal romham. Teine beag no mòr. 'S dòcha nach do dhùisg e ach gun robh e cho fuar 's e cadalach aotrom. Ach nuair a thug e sùil a-mach air an uinneig, dh'aithnich e sa bhad gur e spreadhadh a rinn a dhùsgadh. Leum a chridhe le miann a dhol ann, gus fhaicinn na bu dlùithe. Bha e 9 bliadhna a dh'aois. Mòr gu leòr airson falbh leis fhèin, ach cha leigeadh a phàrantan leis falbh, bha cinnt aige. Dh'aindeoin sin, fhad 's a bha iad fhathast nan cadal, carson nach cuireadh e uime a chòta, a bhòtannan? Carson nach falbhadh e? Bhuail lasadh gaoth gheamhraidh air mun robh e ach gann a-mach air an doras. Stob e a làmhan na phòcaidean 's chrom e a cheann an aghaidh an fhuachd. Dh'fhàs an t-adhar na bu bhlàithe is beuc mar thàirneanach na b' àirde mar a ghluais e ris an teine. Nuair a thionndaidh e seachad air oisean, bhris an sealladh air a shùilean mar thonn bhàite. Ach 's e am fuaim a chuir na cheangal e, cumhachd, uachdaranachd, mar nach fhaca 's nach do shaoil e riamh. Do-cheannsaicheil, beò, craos gun chrìch gun chiall. Dh'fhairich e e fhèin cho suarach ri smùrnan an taca ris. Gun itheadh e mar bhlasad neo-cheangail e. Sheas e na chloich a' toirt a-steach uabhas an t-sùraich. Theab e gun cuala e sgreuch connachagan nan carbadan smàlaidh nan deann-ruith a-nall. Bhris iad an tuineal san robh e is chaidh iad mun cuairt. Bha uinneagan nan togalach shuas is shìos na sràid air an sgàineadh nam beagannan. Chunnaic e na daoine bochd a bha a' goid rudan à cuid dhe na bùthan. Bha an t-acras air. Chan e ach càl is buntàta a bh' aige mar bhiadh o chionn làithean 's bu bheag a' chuid dhiubh. Chaidh e a-steach do bhùth. Sliseagan? Còla? Rinn e suidhe is thòisich e ri bhrù a lìonadh. An ceann ùine bha an luchd-smàlaidh a' faighinn buaidh air an teine 's ga chur fo smachd. Thàinig dithis is sheas iad air beulaibh na bùtha. Bha iad a-mach air an crann a rinn an teine, mar a bhiodh luach seilbh an àite a' tuiteam gu h-ìosal 's call oirnn, mar a sheachnadh luchd-gnothaich an t-àite. Rudan suarach mar sin. Bha e blàth 's cha b' ann a h-uile latha. Bha a bhrù làn. Dh'fhan e na shuidhe gu cofhurtail sòlasach a' coimhead mun cuairt. Buaidh no bàs. Bu chòir dha gun do dh'èist mi riutha. Ach mar a b' àbhaist cha do dh'èist. Fear fearail, foghainteach, a thug buaidh anns a h-uile cath. Cò bhuaithe a bhithinn fo eagal? Nuair a chuir iad fom shùilean gun a bhith ag iarraidh a' gharaid agam le bhith a' siubhal tron bhogalach, cha do rinn mi ach gàire. Nam b' e buaidh a bha siud no nach b' e, thug mi air an uilebheist teicheadh, agus gun ach aon leòn orm. Smaoinich mi air dè seòrsa bèist a bh' ann nuair a bha mi a' teannadh aodaich orm gus sileadh fala a chasg. Bha e cho dorch, ghluais e mar chat-fhiadhaich nam beann. Cha robh dealbh soilleir agam fhathast air a chruth. Bha m' easnaichean a' cur orm gu trom, 's chan ann ach air èiginn a rinn mi coiseachd. Shlaodaich mi mi fhèin gu coille a bha faisg air làimh, àite na bu shàbhailte, 's chaidil mi gu latha. Air madainn an ath latha, dh'aithnich mi dè bh' ann nuair a chunnaic mi na fuil na ruith às an lad a cheart cho luath 's a bha i an oidhche roimhe. Cha robh e leasachadh. 'S ann an aghaidh taibhse-ràidh a rinn mi sabaid. Agus an leòn a nì taibhse-ràidh air duine, cha leigheas iad e chaoidh. Bhuail e orm mar chloich às an adhar gun dèinn gu bàs le call fala. Thug e bàs mall dhomh. Thug e buaidh. Bheothaich an smuain sin teine nam chridhe is thàinig fògham nach eil mar sin a bhiodh. Riamh cha tug duine no biast buaidh orm 's mo gheall nach b' esan a' chiad a bheireadh. Chuir mi fo smachd eagal mo smuaintean luaineach. Bha mi astar dà latha bho chuideachd dhaoine. Cha mhairinn fad dà latha, fiù 's nam b' urrainn dhomh faighinn ann 's mi a' sìor fhàs na bu labaiche. Agus dè dhèanadh iad co-dhiù mura biodh, le tuiteamas dall, laochas no draoidh ann? Ach air sliabh na beinne sin, taobh a-staigh latha air falbh, bha tobar àrainneach ann, uisge a bha ainmeil gus ladan a leasachadh. Ma bha dol-às ann idir dhomh, b' e sin e. Thug mi orm dhan tobar. Cha b' ann gus tràth san fheasgar a b' eòl dhomh a leithid de chunnart san robh mi. Bha an lad a' sileadh fala na bu luaithe 's mi a' falbh tro àiteachan cho garbh. Bha mi a' fàs fann sa h-uile ball. Cha ruiginn fiù 's an tobar mar a bha mi. Thug mi sùil mun cuairt, feuch dè bha faisg air làimh. Bha mo lèirsinn gam thrèigsinn 's an sealladh mar chalach theas dhomh. Thuit mo shùilean air seann chraobh mhòr. 'S tric a bhiodh spiorad bìdh ionadail ri chòmhnaidh far an robh a leithid. Dhìrich mi am bruach 's rinn mi leth-shuidhe mar b' fheàrr 's a b' urrainn dhomh. Thòisich mi ri òran a sheinn, fear annasach a dh'ionnsaich mi aig m' athair 's mi nam phàiste. Faclan cho sean ann an cànan cho aosta 's nach do thuig ach na h-eòlaichean an ciall a bh' orra. Sheinn mi na fuaimeannan gu ceart cinnteach. Chuala i. "A dhuine, tha sibh nur n-èiginn." "'S mi a tha. Tha mi gam thilgeil air ur truaicheantas, mas truagh leibh mi." "Tha truas agam ribh. Dè dh'fheum a tha sibh ag iarraidh?" "Cuideachadh, gus tobar àrainneachd a ruigsinn, far am faighinn a' chrìoch seo a shlànachadh." "Tha mi a' creidsinn nach e sin a tha bhuaibh, ach ur beatha a shàbhaladh." "'S fhìor sin. Ach dè as fhiach dhòmhsa, ma nì sinn cùmhnant?" "Chan eil agam ri thairgsinn ach na chì sibh." "Agus a bheil sin ri fhaotainn?" "Cha robh fhios agam gu dè ghabh a' cantainn rithe. Tha mi air a bhith car aonaranach." An treas latha an dèidh sin, dh'fhairich mi iad a' tighinn, mo chàirdean 's iad gam lorg. Chuir e iongantas nach beag orra a' faicinn gun do stad an slighe fala a bha iad a' leantainn, gun sgèile air corp no lorg coise ri fhaotainn. Dh'fhan iad fada ri spaistearachd 's iad gam iarraidh mus do dh'fhalbh iad. Agus ged a dh'fhairich mi iad am làir, cha b' aithne dhaibh mise. Eòs an t-Iasgair. Ò, loisg sinn an taigh aige, is cinnteach sin. Ach bha sinn, ach, chan eil fhios agam, nar ceò no air ar sàrachadh. Fad a bha mi ceart nar n-inntinn, cha chreid mi. Eòs crùbach a bheirt ris, mar chotrom a bh' air. Nise, cha do rugadh crùbach e. Bha an àigh cho tapaidh sgiobalta ri aon eile, gus an do thuit e ri creig. Phronn na cnàmhan na chasan 's cha do leigheas gu ceart iad. B' urrainn dha coiseachd ann an dòigh, ach gu mall, cliobach. Ghabh sinn cùram ris, ach chan e sin a dh'iarras balach is e a' fàs gu ìre. Thionndaidh e chun na mara. Anns a' bhàta, cha chuireadh a chasan lapach bacadh air, 's ri ùine dh'fhàs e gu bhith na bhrod-mharaiche. Ach ciamar nach fhaiceadh e a h-uile latha crìochan teann a thapadh, agus na bha e ag iarraidh nach biodh aige. Chuir e seachad barrachd is barrachd ùine sa bhàta. Sheachnadh e am baile ach am margadh son èisg a reic, agus an taigh-òsta gus na faigheadh dha a chosg. Bha e na chùis thruaighe leinn, 's feumaidh sibh sin a chuimhneachadh. Cha robh riamh droch rùn no làmh mu shaothair againn ris. Thàinig latha brùchdach 's a' ghaoth a' bagairt onadh. Bha gabhail ro mhath aig na h-èisg, agus bu leisg leotha tilleadh dhachaigh, fhios agad. Dh'aindeoin sin, thàinig fiù 's a' chuid a bu dàna aca air tìr mus do bhris a' ghailleann na làn neart. Ach cha tàinig bàta Eòis. Cha b' urrainn dhuinn fiù 's coimhead air a shon leis cho fada a-steach air an tìr a bhris na tonnan len uallán. Sin a bh' ann nar beachdan brònach, droch chrìoch da shaoghal bhochd. Ach tràth làrna-mhàireach, dè chunnaic sinn air a' chladach ach bàta-iasgaich Eòis, agus e fhèin a-staigh na shuain. Bha an dà chuid, fear is bàta, cho slàn 's a bha iad roimhe. Na dhùisgeadh chagar e, "Tha i àlainn." Ach na làn-dùisg, chan fhuasgladh e ceist air na dh'èirich dha. Dh'fhàg sinn leis fhèin e mar a dh'iarr e oirnn. Agus cha do rinn sinn ach na b' iomchaidh. Bha e slàn, fallain ri ar faicinn, an-dràsta na chorp co-dhiù. Chan fhacas an dath no an dùthaich dheth an dèidh sin gu ceann seachdain no dhà. Chan eil cuimhne ro cheart agam. Ach a bhith anns a' bhàta. Ach an ceann ùine, chunnaic sealgair a bha a' siubhal rubha uaigneach tòrr de dhìog air a' chladach agus mullach tulaigh air. Bha e air an taigh aige fhàgail, a' cumail a-mach gun robh e ro fhada bhon mhuir do dh'fhear chrùbach, agus an dèidh sgrad a thogail dlùth do shiubhal an làin. Taigh no sgrad mar a chanas tu ris, 's e a dhachaigh a bh' ann. 'S gràineil leam fhathast an gnìomh gun do chuir sinn ris an teine e. Thòisich sinn an uair sin ri sùil na bu gheire a chumail air, fo chùram gun robh a chiall ga fhàgail no sùb chaoich air, gun dèanadh e cron air choreigin air fhèin. Thug sinn iomadh feuchainn gus a chuideachadh, ach dhiùlt e gach uile comhairle a chaidh a thairgsinn dha. 'S dòcha, mura d' fhàg sinn leis fhèin e, nach do thachair na, ach dh'fhaodadh cuideachd nach ann ach bu mhiosa ceann na cùise. Dh'aithnich sinn an toiseach gun robh e a-riamh a-muigh air a' chuan mus do dh'èirich sinn, agus a-rithist gum biodh e a-muigh fad na h-oidhche. Air oidhcheannan soilleir na gealaiche chunnacas ròin, ma b' fhìor, ri snàmh gu dlùth mun cuairt air. Agus bha aig daoine a bu gheire lèirsinn gun robh rudeigin a' dìreadh a-steach dhan bhàta aige, 's gun robh e fhèin uaireannan ri snàmh còmhla riutha. Nach do bheachdaich sinn air a' chùis. Mu dheireadh, chaidh feadhainn againn gus bruidhinn ris. Cha robh aige ach gum b' e a ghnothaich fhèin a bha siud, 's gun leigeamaid leis. Ach Tòmas a' Chinn Duibh a chunnaic, tha mi cinnteach gur e, 's e a' tilleadh anmoch bho Thurraigh. O bhruach os cionn taigh Eòis, chunnaic e i. Caileag òg ro bhòidheach ag èirigh an-àirde còmhla ri a' chuan. Choisich i lomnochd gu fèin-chinnteach gu taigh Eòis is chuidich i dhan bhàta e. Ach an dèidh dhaibh faighinn gu astar math, cha b' e boireannach a bh' innte ach uilebheist air nach b' urrainn do Thòmas dealbh a thoirt. Nise, ghabhadh Tòmas deoch an-dràsta 's a-rithist, 's bidh iomadh beum sgèile ri fhaicinn air an fhairge. Cha do chuir sinn mòran earbsa na sheanchas. Ach 's e an deoch làidir a bu chorraich san ath thachartas, sin agus dànachd nan òg. Dh'iomair triùir a-mach air oidhche dhorcha Iùil nuair nach fhaiceadh e iad a' teannadh air. Fhuair iad faisg air a' bhàta. Chunnaic iad e na laighe 's làmh bhàn Ainnire na laighe thairis air. Thog i a ceann 's sheall i orra, agus dh'atharraich i. Bha iad fìor mhath gu snàmh, agus 's e sin a thug gu tìr an dithis a thug am beatha às. Ach cha ghabhadh gnothaichean fhàgail mar a bha iad. Dìognach marbh 's dithis eile, 's chan e caoraich mhaol-bhàna a bh' annta, fo chaochaidh bhuime. Agus anns a' mhuir far am biomaid air iasgach. Cha robh àite eile againn. Dè a' chùis uabhais mharbhtach a bha an làr? Rinn feadhainn againn air an taigh a bh' aige air a' chladach. Fir òga òinteach dhàna. Bha e air àireamh de chompanaich misneachd do dhaoine. Dh'èigh sinn air, bha rudeigin ann an cruth boireannaich còmhla ris. Cha tug e meirg far fhiaclan rinn. Dh'fhàs an fhearg air cuid againn, fearg an eagail. Chan eil fhios agam cò, dh'fhairich mi teas air mo chùlaibh. Bha an taigh na theine. Chuala mi ràn is sgreuchain 's choimhead mi a-rithist air a' mhuir. Ciamar a chuirinn ciall air na bha ag èirigh aiste? Ach bha cuid againn deas le saighdean teinteach. Loisg iad air an uilebheist oillteil. Bhuail beachd oirnn nach tàinig a-mach riamh à sgòrnan nan saoghalta. Rinn i iomadh gluasad èiginneach a chuireadh an cridhe às an fhearg calma. Ach chualas guth Eòis os cionn na h-uile, briste 's e fo dhubh èiginn. Leigibh leatha, leigibh leatha, falbhaidh sinn! Mo gheall gum falbh sinn! Fad air falbh 's nach fhaic sibh a-chaoidh sinn tuilleadh. A charaidean, bha sinn, bha sinn nar caraidean còire, uair bha sinn. Bhruidhinn Eòghann an t-Sobraid is thug e air bòidean a bha cruaidh cinnteach a thoirt. Agus theann an dithis aca a-null air balbhachd dhomhainn a' chuain. An ceann ùine, beag air bheag, dheòlaich sinn. B' eagalach an gnìomh an toiseach a bhith a' dol a-mach a dh'iasgach a-rithist, ach bha Eòs cho math ri fhacal. Chan fhacas an dubh no an dath dhiubh gu ruige an latha an-diugh. Ach an-dràsta 's a-rithist, nuair a thèid na sligeachan an cùr mun cuairt, nì sinn beachdachadh fhèin. Dè thachair? Gu dè a bh' ann? Tha e cudromach dhuinn na ceistean fhaighneachd ach cha chreid mi gu bheil duine againn ro dheònach am freagairtean fhaighinn. Dà bheatha. Cha robh Èilis NicCailltiugh cinnteach gu dè chunnaic i sa choille, ach bha ionnsaigh is ath-ionnsaigh eadar na treubhan ro chumanta na làithean sin. Leig i dhi na chuireadh bacadh air ghluasad, 's thug i sgrìob rannsachaidh air. Cha do dh'èirich a' ghaoth sa mhuir riamh cho luath agus gu bhith cho fiadhaich ri seo ra cuid chuimhne. 'S ged nach ann gun fhiosrachd a bha i, cha b' urrainn dhi ach an tèithear a chumail bho dhol thairis agus a stiùireadh a leigeil leis a' ghaoith, agus bha i ga toirt chun na còtaichean. Dh'aithnich i air èideadh gur e Fionnghall a bha na laighe roimhpe. Leigeadh i leis dhol gu bàs, 's chuireadh i sin fon talamh e. Bha i ri bhrundail fo anail. Shaoil leatha gum b' aithne dhi cuid dhe fhaclan. Chuir na tobhtaichean cridhe an eagail oirre, ach an-dràsta bha iad mar chaladh-dhìonaidh bho chraos bhàsmhor na stoirme. Fhad 's a sheachnadh i na ballachan a bha bagairt an eathar a bhriseadh na bheagannan. Faclan gaoil, bha bean aige, bha e bàthte gun tigeadh e. Ciamar a bheireadh i dhan taigh e? Ghabh i tuagh agus plangaid is rinn i inneal air an slaodadh dheth. Chan ann ach le olann thar a' chumantais a chuir i gu fasgadh air togalach, agus bu ghann na maraichean gam b' urrainn eathar a chur a-steach air an fhosgladh sin. Ach taobh a-staigh bha an t-uisge balbh gu leòr. Thug i sùil theagmhach fhaiceallach air sgàilean na h-uamha seo. Chuir i a' cheist oirre fhèin gu ro thric sna làithean an dèidh sin, 's i na laighe lag le fiabhras, 's a' call fala, 's a' dèanamh strì an aghaidh gach grèim bìdh a thug i air ithe. Carson? Bha duine aice uair, gus an là nach do shuidh e a bhlàr. Cheangail i am bàta cho teann 's a ghabhadh, bhiodh e math gu leòr. Bheachdaich i air an oidhche a bha ri tùirling gu luath. Càit an cuireadh i seachad i? Chan ann san uisge a bha seo ach dè bha shuas an staidhre mhìlte? Ann an àite air choreigin taobh thall a' chuain, bha Beinn na Fèadh ris, mar a dh'fheith ise uair. 'S ann rithe a bha truas. Nam b' urrainn dhi làithean cruaidh is oidhcheannan fuara a chumail bho bhith aig an tè sin. Thagh i àite air an ùrlar shuas, àite ann an oisean faisg air an uinneig far am biodh na sgàilean na bu dorcha ga falachadh. Shuidhich i i fhèin son cairis na h-oidhche, cinnteach nach dèanadh i cadal. Là a bh' ann 's i ga nighe, chunnaic i nach robh gainnead fala a' cur air na bu mhotha, agus gun robh aige na biadh ionndrainn. Feasgar an aon là a dhùisg e, chaidh e mun cuairt gun eagal. Carson a tha mi ceangailte air a' cheàrr chaol mar seo? Bha a chànan fhèin aige. Shiubhail a smuaintean air beul-athradh na muinntir, air na seann togalaichean mallaichte seo, mun cuairt air teine no cagailte an dèidh do na pàistean a dhol nan cadal, le guthan ìosal iomagaineach, dh'innseadh na seanchaidhean an eachdraidh. Gus am faigh mi gealladh bhuat nach dèan thu cron ormsa no air mo chuid, 's gun till thu dhachaigh cho luath 's a thèid agad air, 's nach till thu a-chaoidh dhan tìr seo. Chaidh e mun cuairt air a shocair. An rud a b' ionngantaiche, gun deach an togail le daoine agus gun robh daoine, seòrsa co-dhiù, a' fuireach annta mus do dhèirich na cuantan. Gun robh cuid ann nach do dh'fhàg iad 's a tha a' fuireach ann fhathast. Ach chan e daoine ceart a bh' annta. Gèillidh mi do gach rud a dh'ainmich thu, ma dh'innseas tu dhomh cò thusa is càit a bheil mi. 'S mise Èilis. Tha thu sa bhaile agam faisg air Òb nan Darach. Ach Èilis? Sin gu leòr. Seadh. Ìomhar mac Ìomhair na Mara a th' ormsa. Dh'atharraich iad tro na bliadhnaichean. Tha iad an-dràsta mar bhiastan mì-nàdarra, gun truas, gun mhathas. Am beagan a chaidh riamh faisg air an àite a chunnaic iad tro na h-uinneagan iad. Mì-dhealbhach, salach, fiadhaich, a' sileadh smugaid 's an sùilean mar rionnagan acrach. Cha chaidleadh i a-nochd. Là eile. A bheil clann agad, Ìomhair? Chan eil. Feuch gum bi. Gus am bi rudeigin maireann aig do mhnaoi ma chailleas i thu. Lùghdaich a' ghaoth is shlàthach a' mhuir, agus dh'èirich a' ghrian air là eile. Bha an t-slighe dhachaigh fosgailte roimhpe. Chuir i mallachd air a mì-chothrom. Fàilte ort, a phiseag. Là a bh' ann 's i a' tilleadh o bhith ag iasgach. Chuala mi daoine a' coiseachd seachad an-diugh. 'S e Èilis Bean na h-Uaighe a bh' aca ort. Agus gun cailleadh tu do bheatha phòsta ri fear nach maireann. Bha sinn ag iarraidh buntàta leis na h-èisg seo. An dèan thu ruith, no sabaid? Barrachd spòrs ann ma nì. Sliasaidean cruinn, ò, cho blasmhor. Às mo rathad, gearraidh mise i. Chaidh na làithean seachad san ceann-ùine a bha i deas ri falbh. 'S mòr a tha mi nad chomain. Chan ann air do shon-sa a chuidich mi thu, ach son do mhnà. Èilis, cha dèan thu meas den fhear a chaill thu le bhith ri caoineadh fad do shaoghail. Chan eil annainn ach biastan ann am bearall sluaigh. 'S dòcha nach eil sibh fada ceàrr. Ìomhar? Iarla. 'S mise Eilidh. Tha thu ro òg 's neo-chumanta bòidheach. Nam bu mhise do dhuine nach maireann, cha chòrdadh e riumsa. Èilis, an aon turas seo na cuir do chùl rium, tha fios agad, tha mi ceart. 'S e gnìomh mòr a th' ann beatha duine a shàbhaladh. Chaidh iomadh beatha seachad gun chothrom agam, ach cha do dhìochuimhnich mi. Fàgaidh mi na bh' agad orm an-diugh. Is mòr am fiach e. Thug thu mo bheatha air ais dhomh. Chan urrainn dhomh sin a rèiteachadh an-dràsta. Ach ann am beatha eile, nì mi do phàigheadh air ais. Faodaidh tu bhith cinnteach gur mise a nì. Nì mi beachdachadh air d' fhaclan. Dhùisg e. Tha mi lom! Bha d' aodach làn bhiastaichean agus rudan na bu mhiosa. M' fhalt! Làn de bhiastaichean, cha ghabhadh an nighe, air do shocair, na cuir thairis an t-eathar. Tha mi gad thoirt gu tìr mo mhuinnteara. Feuch an e biast a th' annad no nach e. Anns a' bheatha ud eile, chuir thu bhuam saoghal mì-chiatach. Tha dùil agam gu bheil sinn rèidh a-nis. Tilleadh a Leòdhas. 'S toil leam a' ghrian. 'S toil leam sa mhadainn i 's i ag èirigh. Tha mìltean de phàistean daoimeanach ri leum dhannsa air buidheadh chridhe sìor-ghluasad na mara. Ceòl gun fhuaim. 'S duilich leam an-dràsta a chreidsinn an t-eagal a bh' orm roimhpe roimhe. Uf, agus cho goirid an ùine bhon àm sin. Sia bliadhna? 'S e na thuirt Uilleam mu deidhinn a thog mo innte agus rinn mi sgrìob ga faicinn. Ghortaich i mo shùilean gu dona 's bha teas mar ionnsaigh dhaingean orm. Theich mi air ais a' toirt bòid nach bithinn cho amaideach a-rithist. Theich mi dhan àite san do rugadh mi, 's às nach deach mi ron turas ana-shocrach sin. Fo na sràidean ùra Dhùn Èideann, a' choimhearsnachd dhùrach agam fhìn. Chaidh na taighean 's na bùithean agus an luchd-fuirich a thìodhlacadh le togalaichean is sràidean ùra gan togail os an cionn. Ach bha sinn beò fhathast. Bha gach rud mì-laghail 's ana-mheasach ri fhaotainn ann, agus cha ghann a chunnacas na h-uaislean a' sìreadh striapaichean oidhche. Bha sinn a' tighinn beò air radain is deoch làidir leth-phuinnseanach, agus ge b' e dè airson 's gum faigheamaid ceannaiche. Bha làn-chinnt agam gum feumainn mi fhìn a reic an ceann ùine. An oidhche a thachair mi ri Uilleam, cha robh mi deiseil. Bha m' uile-mhìosail fhathast gun tighinn. Bha fear mòr treun ann, 's nuair a chuala e nach robh mi ri mo cheannach, chuir e romham èiginn a thoirt le ainneart. Dh'èirich Uilleam agus, fo leth-ghabhladh na dìth aige a bha e, chuir e ri làr am fear cho dhealbh ri naoidhean. Thàinig thugam foillseachadh eagalach air a' chunnart san robh mi gun fhios dhomh. Rinn mi suas gun dàil gum bu chòir dha fuireach na chòir. Agus ged a bha e ro throm air an òl, 's e fear onarach a bh' ann. Nuair a bha mi deiseil, chaidh mi gun dèideag odair aige. Bha a làmhan caoin orm. Tha cuimhn' agam, air an ath latha, cha chreideadh na caileagan eile gun do laigh mi leis, no le fear idir. Cha robh lot no leòn rim faicinn orm. Dh'fhàs tinneas air, beag air bheag, a' chèibh, ged bu ro leisg leis aideachadh, gus nach robh ach aon deòin a' lìonadh inntinn 's a chridhe, tilleadh dhachaigh a dh'Eilean Leòdhais. Oidhche a bh' ann 's e tilgeil fuil na smugaid, thuirt e gun do leig e a bheatha dholaidh fo Dhùn Èideann. Ach cha laigheadh a chnàmhan ach còmhla ri a shinnsirean. Ged a chuir e oillt mhòr orm a smaoineachadh air an t-saoghal a-muigh, nam b' fheudar dhomh siubhal ann, dh'aithnich mi nach gabhadh e seachnadh. Chuir mi romham nach siubhlamaid ach tro na h-oidhcheannan, 's mar sin nach claoidheadh leas na grèine mi. Ach chùm an t-eagal a bh' orm roimhpe ro fhada air dàil mi. Cha b' urrainn dha coiseachd, cha b' urrainn dhòmhsa iodhlann. Fo èiginn gun dòigh eile air am b' urrainn dhomh rùnachadh, ghoid mi Bararotha is thòisich mi air slighe m' aingil. Gus an tràinig mi tur gheata-bhaile. Dè tha seo, a Chailig? Caraid dhomh. Tha i tinn, tha mi ga toirt dhachaigh. Càit a bheil a dhachaigh? Air Leòdhas. Chuir siud ri gàire mòr iad. A bheil ràmh agad don bhàta seo? Thog fear aca a phlongaid is theich an gàire bho ghruais. Cuin a chaochail e? Chan eil, tha e beò, chunnaic mi. Air do shocair, a Nìneag, chan eil e maireann. Chaidh mi ann an laigse. Chan eil cuimhne agam ach air àiteil siud 's an seo. Thàinig mi car thugam sinn fada bhon bhaile. Bha esan a' stiùireadh a' Bhararotha is mise a' coiseachd ri thaobh. Dhìobair sibh ur n-àite-seasaidh. Rinn mi sin. Thig iad às ur dèidh. 'S ann mo mharbhadh. Ach carson? Comharraich a-rithist, feumaidh sinn greasad oirnn. Dh'fhàg e sa mhadainn mi le bhideag 's a sgiath, gus mi fhìn a dhìonadh bho dhaoine is corp Uilleim a dhìonadh bho bhiastan. Ach cha robh an t-eagal orm romhpa ach ron ghrèin, agus bha an t-àite cho gàbhaidh farsaing. Fhuair mi fasgadh beag is dh'fhan mi ann. Shuidh e tràth san fheasgar le seann each, seann deise shuarach is seann chairt. Ach thug mi aghaidh air, ag innse dha nach rachainn fad mo bhuinn leis, gus an innseadh e dhomh carson a bha sinn còmhla air an aon rathad. Mus murt thu mi, an innis thu dhomh cò thusa? Cailin nan Clach a chanas iad rium. Nan Clach? Dè seòrsa cloiche? An aon seòrsa a ghearras mi dhìot ma dh'fheumas mi. 'S iomadh rud a dh'ionnsaich Uilleam dhomh. Ghabh e ann an dìreadh mi, agus is math gun do ghabh. Is mise Tormod Iain Mhòr 'ic Ruairidh Sìol Lòid. 'S ann à Leòdhas a tha mi. Chaidh mi a Dhùn Èideann o chionn trì bliadhna, fo gheall 's gum faighinn mo bhràthair 's gun toirinn dhachaigh e. Sheall mi air gach àite air feadh a' bhaile. Ghabh mi ris na freiceadan, feuch am faicinn e, ach chan fhaca. Chan fhaca, gus an do thog mi a' phlancaid far an iar sa Bhararotha agad. Bu bhràthair dhomh do charaid agus bheir mi dhachaigh e. 'S mise Beathag. An ceann làithean, ràinig sinn cala is rinn Tormod malairt airson bàta. Bha aige ris a' bhideag 's an sgiath a leigeil seachad gus bàta math fhaighinn. 'S e brat-mharaidh a th' ann an Tormod, 's rinn sinn astar ciatach, ged a b' fheudar dhuinn tighinn air tìr gach latha, an bha tinneas nach beag na mara orm. Thuirt mi ris uair nach b' e ach mo dhùil air a' bhàs a bha gam chumail beò. B' e sin a' chiad turas a chuala mi gàire aoigheil treun ag èirigh à bròin dhomhainn dhuine. Bha e riamh air chrith-chluinntinn. Mu dheireadh, nochd an t-Eilean Riabhach fo strianachan air fàire. An dèidh dhut mo bhràthair a thoirt dhachaigh, dè nì thu? Càit an tèid thu? Bhuail orm le mòr-iongantas nach do bheachdaich mi air a' chùis. Nach do smaoinich mi idir air ceann an turais againn. Chan urrainn dhomh bàta a sheòladh, fiù 's nan robh bàta agam. Tha mi a' creidsinn gum fuirich mi ann, fad greis co-dhiù. Fad greis, fad mo bheatha, fad mo bheatha cheana, còmhla ri Tormod, agus a leanabh a-nis nam bhròin. Mas mac thu, tagaidh sinn Uilleam ort. Oidhche na Stoirme. Shoilleirig an latha gu ciùin grianach greis an dèidh do athair Eòlasaid togail air an Dùn Èill. Ghluais soirbheas tlàth gu mear air dh'aosaid a dh'àbhaistean 's i ri coimhead às a dhèidh. Bha fàileadh car neo-chumanta air gaoth a' chuain. Bha na h-eòin car neo-shocair, mar gun robh fios air choreigin aca nach robh aicese. Chuir i ri cùl na smuaintean dìomhain sin, bha saoir an latha roimhpe. Mun uair a thàinig Eachann Beag san uighean, Bha fàileadh neo-àbhaisteach làidir na mara air a' ghaoith, agus sèideadh ràmh de chladaich a' briseadh gu fallmhor air na creagan. Bha gàidhean a-muigh air a' chuan 's i a' tighinn ionnsaigh a' bhaile aca. Cha robh eagal oirre a thaobh a h-athar. Bhiodh e sàbhailt far an robh e sa bhaile. Dh'aithnich Ealasaid air bheagan rannsaichidh gur e stoirm nach bu bheag a bh' innte, agus thòisich i ris a' bhaile a dheasachadh an aghaidh nan sgeall. Mar a dh'èirich a' ghaoth gu h-eachainneach, ghluais i na bu luaithe, ach bhris an tuile oirre ro thràth. Shaoraich i gu dèanadach le na sgàilean ga bualadh 's ga leagail. Shuir i a-steach aig ciaradh an latha 's na stoirme, bog fliuch agus an t-acras ga toladh gu a brògan. Roghnaich i saidhbhir ùr rithe. Cha ghabhadh an teine ach gu mall. Bha oiteagan a' sèideadh sìos an t-similear 's a' sgaoileadh èibhlean is luaithre gu cuingeiseach. Ach an ceann ùine bha bradair a ghaoil aice a' blàthachadh gu taobh a-staigh. Thug i sùil air an taigh-chearc tron trannsa bheag a bh' ann eadar an dà thogalach, agus laigh i air sèideag a leigeil dhi sgìths a cuirp. Mar a dh'èireas do dhaoine a bhios airtnealach sgìth, dhùisg i na ceò. Dè an uair? Dè bha dol? Buidheann trom air an doras. A h-athair? Fallasan chadail fhathast ga cur am breislich, leum i ionnsaigh an dorais is thilg i air a' chlab e. Bha fàileadh saillteach na mara air an fhear a thuit a-staigh oirre. Chlaon i gu h-eagalach às a' ghlac 's leig i dhan làr e. Dhùin i an doras an aghaidh na gaoithe 's i a' sìor chumail sùil air. Bha e ri chrith leis an fhuachd 's an fhliuchad. Dh'àirstlich oirre a chainnt a thuigsinn, fiù 's lite dheth. Ghabh i truas ris an truaghan. Chan e furan a bha siud ach feuchainn air grèim fhaighinn oirre. Ach chuir an sgian stad air. Bhuail a' ghaoth gu farmach air an uinneig. Sgaoil luaithrean is èibhlean air feadh an ùrlair. Bha a' ghailleann a' sìor bhagairt briseadh a-steach. Ach bha cunnart na b' fhaisge a làimh taobh a-staigh. Clachagan air an lìomhadh mar leisgeul. Cha robh teagamh nach robh iad lùrach prìseil agus tarraingeach air a h-inntinn. 'S dòcha gun robh a ciad bheachd air ceàrr, agus bòidhchead neo-shaoghalta a bh' air na clachagan, nach buineadh a leithid ach do dhuine uasal onarach. Dh'fheumadh i beantainn riutha ach aon turas. Bhris gread sgaoileadh nan èibhlean a dh'iseag fon robh i, ach bha i air an sgian fhàgail air a cùl. Ach cha d' fhàg na toinneamh an luaithre aice ach ionnsaigh leth-dhall. Chuir i seachad air 's a-mach às an doras a ghabh i. Bhuail spionnadh na stoirme oirre mar tonn a' goid anail na h-uchd. Shabaid i na stadagan gu cùl craoibhe is thug i sùil air a h-ais. Ach chan tàinig na chunnaic i riamh o shaoghal chinne-dhaonna, no a bha na fìon-sgeul a chuireadh eagal air cloinn is amadain, rud a dh'èireadh à inntinn chaoch. Chunnaic i e a' cruth-atharrachadh, far an do sheas duine air dhà chois. Sheas e an-dràsta air a cheithir chaoil na each. Dh'aithnich i gu buinn ro chulaidh uabhais sin. Bha ri snodal an adhair. Dh'aithnich i nach robh dìon no fasgadh aice a-muigh an seo. Mura beireadh esan oirre, dh'fheumte i le creag leis a' ghaoith. Ach an taigh-chearc, le sèideadh an uisge, am b' urrainn dhi car mun chnoc a thoirt dha? Fhad 's nach leigeadh an stoirm leis sgath a chluinntinn, gus an cuireadh i an doras roimhpe. Cha mhòr nach robh i a-staigh mus do thuit bualadh gu cruaidh air an doras. Bha e seo fhaicsinneach nach seasadh an figh tana fada na aghaidh. Ach nan gabhadh i a-steach don taigh tron trannsa a bha eatarra, dhùineadh i doras neartmhor air. Ach stad i fo eagal ùr aig doras an taighe. Cha robh fuaim aig doras an taigh-chirce. Robh e air ais anns an taigh? Deas gus glacadh oirre na dol ann? An coileach. Bhris i an doras roimhpe, ga spealacadh mu na bacan. Shad i a-steach an coileach is thug i dùil leum a dh'ionnsaigh na sgeinne. mar a bha e roimhe. Thàinig facal dha inntinn, glaisean. Ach dè a bh' ann an sin? Glaisean. Bho sgeul a chuala i cuin? O chionn bhliadhnaichean mòra. Creutair neo-chneasta a bhiodh na fhear no na each air fhearann Iain. Ach gu dè bhiodh iad ag iarraidh le daoine, agus gu h-àraid leathase? 'S gum b' fheudar dhaibh a bhith falamh ro èirigh na grèine. Cha robh cuimhne aice air an còrr, ach gum b' fheudar an seachnadh leis na clachagan. Dè eile? Seòrsa de shìobhrach ana-ghnèitheil a bh' ann. Cumhachd os-nàdarra aige agus na clachagan. Dh'fheumadh i a chumail bhuaipe, ach gus am briseadh an latha. Chumadh i na clachagan ge-tà. Nach bu lòrach a bhiodh iad nan laighe air a h-uchd an àm èirigh na grèine. Bhris a grèim oirre draoidheachd nan clachagan. Leig i sgreuch aiste a shaom a-mach à bonn a h-anama, a thug air a' chailleach gairm gu luasmhor fuaimneach. Chuala i gairm a' choilich, mànag a' chabhanaich, agus fo leum uisge an eagail ron latha, thog e a chasan às. Bha ise làn-eòlach ge-tà gur e an sgread oillte a rinn i a chuir clisgeadh air a' choileach, 's nach robh sgeul ri fhaicinn air solas an latha fhathast. Ann am priobadh na sùla b' aithne dhàsan an aon rud. Tèarainteachd. Ach dh'fhairich i sìde is shraog an dòchas aiste mar uisge à criathar. Bha e na each a-rithist. 'S bha feadh an dorais a' dol na bhloighean fo na buidhnean garbh aige. Na malagan mealltach. Gheibheadh i cuid às iadsan co-dhiù. Cha chuireadh iad fo gheasaibh Cailean eile. Bho thaobh a-muigh dh'èireadh sgiamh a sgàineadh creagan an aonaich. Agus an dèidh sin, tost. Shèid gaoth is uisge tron doras mhillte. Ach cha tigeadh an còrr. Thill a h-athair feasgar an ath latha. Chunnaic e gun robh an doras air a chàradh agus pìosan sracte de dh'èilean ann mar chanag bheag. Cha tuirt i guth mu dheidhinn, 's cha do dh'fhaighnich e dhi. Bha fèin-chinnt ùr na ghiùlain. Ah, smaoinich e ris fhèin, 's e fìor nighean na Gàidhealtachd a th' innte. Agus b' fhìor sin. Tha seo air a bhith na thaisbeanadh le Clò a' Bhradain, clàraichte aig Sound Park Studios, Baile Pudney, Ceap Breatainn, Alba Nuadh. Ceòl traidiseanta le Wayne Mac an t-Saoir, giotàr. Teacsa agus dealbhan còir leughreachd Aonghas MacLeòid, 2021. Riochdachadh còir leughreachd Clò a' Bhradain, 2021. Gach còir glèidhte.